Lillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina ve Nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Dersa me îro tefsîra Keşşa, Sûreyê Mumtehîne, ayeta 10, 11, Xalqê Alemê, Kur'an-ı Kerîm, xêr û bereket û feyd û nûra wê bi ser me da Musulmana da birijîne me bike. Ji wan însanê ku bi hukmê wê emel bike û ji wê însanê hetanî û fehma wê ji me re Musulmana re hasil bike, ji me û ehlê me û Musulmana teva ya Rabbî heta qiyamet. Amîn. Xalqê alemê dibê kî, Ya eyyuhellezîne âmenû izâ câekumul mu'minâtu muhâcirâtin femtehinûhunne Allahu a'lemu biîmânîhinne fe in alimtumuhunne mu'minatin fela terci'uhunne ilel kuffar la hunne hillun lehum ve la hum yehillune lehun ve atuhum ma enfekû ve la cunaha aleykum en tenkihuhunne izâ ateytumuhunne ucurehunne ve la tumsiku bi'isamil kevâfir veselû mâ enfektum vel yes'elû mâ enfekû zâlikum hukmullah yehkumu vellâhu alîmun hakîm. Peki Xalqê alemê di piştî sulha Hudeybiyê de hinekî ji pîreka ji Mekkê hicret dikin têne bi bal Medîneyê Minewwere ve û dorê derê da vana tên pîrekê xwe dixwazin, di heqê wî da Quran evê ayetê nazil dike. Ya eyyühellezîne âmenû ê ku we îman aniye Xweda bi Resûlê wî Hezretî Muhammed aleyhî salatu vesselam kitaba wî. İzâ câekumul mu'minâtu muhâcirâtin wexta ku pîrekê mu'min hatin bi bal we ve û ew jî muhacir bûn, yanî hicret kiribûn ji Mekkê bi bal Medîneyê Minewwere ve, terka mala xwe, zilamê xwe, ewladê xwe kirin û ji xwe re tercîha îmanê kirin li ser her tiştê xwe, hatin Mekkeyê Mukerreme kî di vir de heqîqeten ku em fam bikin îman di berî her tiştî de ye. Di berî mal de ye, di berî can de ye, di berî ewlad de ye, di berî êk mer xelas key. Xalqê alemê dibê kî femtehinûhunne denema wan bikin ka heqîqeten ji ber ku Musulman in îman anîne bi kelamê Xweda, bi Xweda û bi pêxemberê Xweda, kitaba Xweda îman anîne, ji bo wî hicret kirine, yûxsa ji zilamê xwe reviyane, yûxsa dûrma wan a Mekkê nexweş e tên dixwazin li Medînê ji xwe re daha dûrmê xweş bibînin eger çi ye, yanî denema wan bikin. Wan biceribînin. Allahu alemu bi îmanîhim. Ama Xaliqê alemê Rabbê we ji we bêtir bi îmana wan dizane ku îman anîne we ya ne Xwedê Teala bi îmana wan daha bêtir dizane. Çimkî alimê her tiştî ew e. Rabbê me fe in alimtumuhunne mu'minatin ku tehqîqa we kir, we fam kir ku evana nika ji bo xatirê ku ne ji zilamê xwe reviyine we ya te'dî û filan bêvanê xwe, sadece ji bo îmana xwe revîne hatine û îmanê anîne û muhacir bûne û wisa zanî, fela terci'uhunne ilel kuffar, hûn van pîreka bi bal mişrika va, bi bal kafira va venegerînin, la hunne hillun lehum ve la hum yehillune lehun, evan pîrekê musulman ji zilamê kafir re û zilamê kafir ji pîrekê musulman re helal nin. Ne hezîn kî, ne hezîn kî îro di sinerekî vî heqê Xweda vî hudûdê daniye la hunne hillun lehum ve la hum yehillune lehunne, ev ya nika di nava musulmana da bi hezara qîz û musulmana bi zilamê xeyrê muslim re zewcandîne û sebî mebî wan ji hevdû çêbûne. Di qanûnê îro da ti engelekî ji viya nika re jî tune. Ya Rabbî tu me vegerî bi bal dînê me ve, evan pîsî te ji nava me, ji ser serê me, ji miletê me, ji misilmana bî rakir. W'atûhum xelqê alemê ma enfeqû bidne zilamê wan, ewan pîrekê ku muhacir bûn hatin bi bal Mekkê de, ew mehira ku zilamê wan dane wan, ew ê mehrê bidin zilamê wan. Wela cunaha aleykum en tenkihûhunne û tu zirarekî li we nine ku bi wan pîrekê ku muhacir bibin bên bi van Mekkê ve hûn van re bizewicin, îza ateytumuhunne ucurehunne, wexta ku hûn bidine wan mehrê wan bidine wan, ti saxincekî, zirarekî, heramîyetekî di nîkaha bi wan re tiştekî tune ye, bi wan re ji xwe re bizewicin, hem mehrê wan heqê wan bidine wan û hem jî bira ew jinik jî mexdûr nebe. Wela tumsiku bi'isemil kewafirî, xelqê alemê bi wan pîrekê ku muşrik in, bi ismeta wan yanî bi nîkaha wan xwe negirin. Artiq ew di nabeyna we û wan de Firqet çêbûye piştî ku mişrik îmanê neyne zilamê xwe yê mumin şirka wê ji nîkaha wê re engel e xwe bi wê nîkaha wê ve xwe negirin xwe li paş. Yanî însan em bi mana eqd bi mana nîkah bigirin ne wisa? Eqda nîkahê re xwe bi wê nîkahê ve negirin me ku ye. Û wê nîkahê ve neyê, ew nîkah ji we re çû, yanî ji destê we derket, nîkaha we pîreka we nîne. Kafir mane, nava kafira de mane, wan berdin bira herin. Nava kafira de mane, mişrik mane sêda. Erê erê eyn. Mişrik mane, yanî ji ber şirka wan e ku Xwedê Teala dibê wela tumsikû bi'isemil kewafirî, mezhebê Şafî de ev e. Ezman bi'isemî, efwen, bi'isemil kewafirî yanî bi'uqûdî nîkahil muşrîkatî dibê ha. Lê tamam Tamam. Nikahê wan tiştek Tamam. bi Tamam. yani ew pîrekiyeta wan ji we re rabû yani çimkî mişrik in nikaha muminê mişrik ji hevdu tê qetandin. Ew kewafir cem'a kafîretê ye ne wisa? Kewafir cem'a kafîret. Tamam o zaman. Pîrekê kafir yani. Tamam o zaman. Weselû ma enfeqtum û bixwazin tiştê ku we li wan nefqandiye, li mehîra ku daye wan, bixwazin ji wan. Welyeselû ma enfeqû, bira ew jî bixwazin tiştê ku me dane pîrekê, ku hatine muhacir bûne, misliman bûne. Zalikum hukmullah, qanûnê Xweda, nîzama Xweda, hem ji Xweda re qanûnê wî ev e, hukmê wî ev e. Yehkumu beynekum, Allah hakimê we ye, ew hukm dike di navbeyna we de, kelamê xwe, bi hukmê xwe, bi Qur'ana xwe hukm dike, hakim ev e. Ya Rabbî tu hakîmiyeta wê ji me re bikî nesîb. Wallahu Elîmun Hekîm, Xweda bi her tiştî dizane û her tiştî jî bi hîkmet daniye, Xweda dizane. Ve în fatekum şey'un min ezwacikum ilel kuffarî fe'aqebtum fe'atû'l-lezîne zehebet ezwacuhum misle mâ enfeqû vettequllâhellezî entum bihî mu'minûn. Ve în fatekum şey'un min ezwacikum. Eger tiştekî ji pîrekê we li we bifewt, yanî ku pîrekê we ji Mekkê birevin herin bi bal, ji Medînê birevin herin bi bal Mekkê ve herin bi bal kafiran. Feaqebtum û we jî di pey nobeta ku ew ê we çûn îca we ê wan zift kirin, qefaltin. Dewra we hat, we wan girt û we wan anî ji xwe re. Ezonan, efwen ezonan. Feaqebtum yanî fexezewtum û fexenîmtum minhum. Yanî ku we wan bi herbê eger bi şeklî we wan ji xwe re girt demek. Belê, we şer kir bi wan re û we wan xenîmet girt anî. Belê. Fe'atû lezîne zehebet ezwacuhum ewilî evê pîrekê wan bi bal kafira ve çûne win mehrê wan ê ku dane wan pîreka win mehrê wan heqê wan bidine wan ew binenê mexdûr bûne. Hem pîrekê wan çûne hem mehrê pîrekê wan çûne. Wettaqullah ji Xweda bitirsin ellezî ew Xwedayê ku entum bihî mumînûn. Hûn wî Xwedayî we îmanê aniye ji wî Xwedayî bitirsin. Heqê ewan zilamê ku pîrekê wan ji Mekkê reviyane, ji Medînê reviyane çûne bi bal Mekkê ve û bûne mişrik, bûne murted, ew heqê wan zilamê wan bidin. Ez zonan. Mîsle ma enfeqû te çawa mane kir? Bi qandî wan tiştê ku bi qandî wan nifqandiye li ser pîrekê xwe mehîr. Wê mehra wan gehî bidin wan. We çi kir? We xenîmet kir û ji xenîmetê wî malî bidin, ew qa mal bidin. Tamam ez. Berî ku hûn teqsîm bikin ewil heqê wan bine. Belê. Pekî em bên ayetê kerîme tefsîr Apo Keşaf efendim Seyda. Mela xêra xwe mena bûye disa bêje. Seyda Ve in şê derê fatekum bê. şeyun ve in fatekum şeyun. Seyda dibê ve in fatekum şeyun min ezwacî. Eger yek, du, du, sê, çend li ve bifewite yanî ji we bireve, ji destê we xelas bibe, ji pîrekê we herin bi bal kufaran. Feaqebtum we jî bi wan Seyda re efwen ne ku bifilite ji destê we yanê ku murted bibin ha yanî în felete ehedun bi riddetîn. Reviyan in Seyda yanî olay kê bîye olay çend pîrek ji Mekke reviyan ji Medîne reviyane çûne gihîştine miştikan murted bûne ser wan xeber da. Ê dibe ê ku neyên neyên ê ku neyên li wê der murted bimînin û neyên a ji wan re nayê gotin. Tamam û feaqebtum we jî bi wan re herbê kir, sewaçê kir û we xenîmet ji malê wan girtin. A wê gavê hûn ê çi bikin ewilî? Featû hûn bidin ellezîne zehebet ezwacuhum ê ku pîrekê wan çûne ji we a hûn bidine wan mîsle ma enfeqû bi qandî ku nifiqandine mehîr dane wan pîreka a bi qandî mehra wan bidine van merivê ku pîrekê wan çûne heq bidine wan. Me digot qey yanî ew pîrekê ku misliman bûne û hatine wen wan êdî naşînin bi bal kafira ve. Ew ya ew ya ê ew ayeta ewil bû Seyda. He. Ew ya ayeta ewil belê. Ez zonan. Atuhum Efwen. ma enfeqû a ewil. Ew Seyda binê dibê kî we în fatekum şey'un min ey wahîdetin fe eksere min ew şey'un min muhurî bi zîabî ilel kufarî murteddatî Seyda. Tefsîr bira were ê xweş tê. Seyda. Feaqebtum fexezewtum ve xenimtum min emwalil kufarî îca kum wan ziferê bûn featû u'tû min muhuril muhaciretî ellezîne zehebet ezwacuhum minkum minel xenîmetî misle ma enfeqû li fewatî aleyhim min cihetil kufarî yanî çûne gihîştine kafira malê wan çiye îca bi qandî wî malê wan ê ku çiye bidine wan însana bila ji xwe re pê bizewicin eger çi bikin Ez mexdûriyeta wan dûr Seydayê me Weysî. Efendim. Ez zonan. We în fatekum şey'un ew ne pîreka mehra wan fewitî li we. Yanê pîrekê we murted bûne çûne gihîştine muşrika. Win li wan muşrika dewa mehrê xwe dikin û nadin we. Nadin we. Belê. Bine dibêje kî în fatekum ey wahîdetun fe ekser min hunne ew şey'un min muhurîhunne. Wele Anlaşılıyor mu? ez zonan. Dibê we în furide xurucu ba'dî nisaikum ilel kuffari murteddatin we talebtum muhurehunne minel kuffari we lem yu'tuha. Minê we talebtum muhurehunne minel kuffari we lem yu'tuha. Yanî eger we ji wan xwest û wan neda we dîsa wan bidin wan ha Xweda dibêje binê wan neda we jî ku ê wan îja hatin ba we û li mehrê wan bidin wan Xweda wisa dibê ha. Seyda sada bû ke Tamam, tamam. Bira tefsîr were ê detay çi. Binê Tamam. dibê kî we în fatekum şey'un min ezwacîkum fatekum şey'un min ezwacîkum ji jinikê we ji mehrê wan li we bifewtin. Tamam. Yanî ku herin murted bibin. Ha wê gavê ça bikin û we jî wan re feaqebtum we jî wan re herbê sewaçê kir wê gavê featû lezîne zehebet ezwacuhum misle ma enfeqû. Yanî bi qandî mehrê wan bidine wan însanê ku pîrekê wan çûne we ya mehrê wan çi. Adiye wisa dibêje. Aca were em ser Apo Zemexşera ka baxal min. Îza caakumul mu'minatu semmahunne mu'minatin gotiye ku mumînat were. Gotala ji ewil e navê wan mu'min daniye. Halbukî hêna hêna îmtîhana wan nekiriye berê ji navê wan mu'min got. Mumînat çima? Li tesdîqîhinne bi elsînetîhinne we nutqîhinne bi kelîmetî şehadetî. Ji bo tesdîqa evan jinika bi zimanê wan û xeberdana wan bi kelîmeta şehadetê, hindî li gorî zahirê halê wan Xaliqê alemê jî wexta navê wan mumînat bû. Welem yezher minhunne ma yunafî zalike. Seyda, ev tarîfa îmanê li gorî li gorî ehlê sunnetê ya divê ne li gorî mu'tezîliyê ya. Yanî îman gotina bi dev tesdîqkirina bi qelb e. Ema li gorî wan çawa gotina bi dev û tesdîqkirine gere emel jî perçekî ji îmanê ye. Îja ev ya li gorî ehlê sunet gotiya. Belê. Dayê negihiştiye emel ha. Ez wan Ji emel e bê emel jî. Ji wan re divê ji wan re divê mu'min. A mu'min kî ne? Li tesdîqihînne bi elsînetîne we nutqî bi kelîmetî şehadetî. Ew. Belê. Welem yezher minhunne ma yunafî zalike. Belê. Yê tiştê ku minafiyê îmanê be tiştî îrtîdadê kelîmê wisa nexweş nebaş di wan de tu çê zahir nebe. Belê. Ew, Îzâ câekumul mumînâtu semmâhum mumînâtin li tesdîqîhinne ew li ennehunne evan jinika muşarîfatun nêzîk in li tebatî îmanîhinne ku îmana wan sabit bibe bil îmtîhanî Bi îmtîhanê ku îmana wan sab be nêzîk in ama tiştê ku ewekî ku dibê weatul yetama emwalehum yanî çi eranî asîr û xemr in yanî. Ez zonan bi heseb ma yeûlû îleyhî bi heseb ma yeûlû îleyhî wê jana pê va. Xemr ama ji ewil de dibê asîr û xemr. Tamam belê. Yanî ji bo ku ew ê îmtîhan bibin bibin mumin ama ji ewil de dibê mumin. Belê. Femtehînûhunne. Febtelûhunne, wan deneme bikin, bilhelîfî, bi sonda, wennezerî fîl emaratî, bi nêrtina di elamata de, liyeglîbe alâ zennîkum, ji bo ku xalib be li ser fikra we, düşünca we, eqlê we, sidq û Ev nezer bi îmanê mana we. tefekur me bêje xweştir nîne ji nêrtinê. Kê derê jî? Wennezerî fîl emaratî, tefekurkirina di. Yani emar emaretê. Düşünce bi ew ka de di ew emarê em elameta melametê wan de di ew ê wan de xeberdanê wan de gidîşatê wan de filanê wan de awa. Belê zon. Çima liyeglibe ala zannikum sidqu îmanihinne ku xalib be li ser zanna we sidqa îmana van jinika. Femtehînûhunne. Femtehînûhunne. Seyda tişkî dibêje, Mela Ebselam tişkî dibêje. Hebûrin Seyda. Got liyeglibe lama aqibetê ew çi ye? Kîja Seyda? Liyeglibe. Ew liennehu muşarîfatin li tibat îmanîne bil îmtihân. Femtehînûhunne febtelûhunne bil haleti we nezerî fil emaratî. De îca febtelûhunne Di eqîba vî de liyeglibe ala zannikum sidquhunne we yaxud ji bo eclê ku xalib be li ser wî. Belkî lama te'lîlê jî bibe. Te'lîlê jî te'qîbê jî ama çawa dixweşe xweşa kê jî be çawa tê wisa tê. Ve kane Resûlullahî sallallahu aleyhî ve sellem Pêxemberê Xweda û eshabê wî re selat û selam yeqûlu lil mumtehînetî ji bo wê jinikê digot, Billahillezî la îlahe îlla huwe ma xerectî min buğdî zewcîn Tu bi Xwedê kî tu ji bo ku ji mêrê xwe aciz bû tu natî. Billahî ma xerectî rexbeten an erad erdîn îla erdîn Yanî tu ji erdekî aciz î tî ca tu reviya bî hatî bal erdekî ku ji kêfa te jêr tî ji bo wî nîne tu hatî. Billahî ma xerectî îltîmase dunya Yanî ji bo ku tu hînkî bêyî li vira zengîn bibî ji bo wî nîne derketî. Taleba dinyayê belê. Billahî ma xerectî îlla hubben lillahî we rasûlîhî we li rasûlîhî Xwedê kî yanî tu deniketî îlla ku derketina te ji bo ku tu ji Xweda û ji Resûlê wî hez dikî tu ji bo wî derketî. Îşte pêxember bi vî wan dida bersiv. Allahu a'lemu bi îmanîhinne minkum a'lemtirê ji we ye. Çima? Li'ennekum hûn. La teksibûne fîhî îlmen di îmanê de îlmekî ku tatmeînnu me'ehu nufûsukum îlmekî ku pê nefsa we mutmeîn bibe hûn kesb nakin la teksibûne ancak texmîne û zennekî xalibî ye. We în îstehleftmûhunne welew kî hûn çiqa wan didine sondê we zurtum ehwalehunne hûn halê wan ziyaret dikin li wan dinirin şeklê wan filanê wan hereketê wan tewriyê wan hûn ziyaretiya wan ehwalê wan jî dikin ama dîsa jî tatmeînne nîne. We îndallahi heqîqetul îlmî bîhî îlmiyeta bi îmana heqîqeten ancak Xwedê pê zane. Xwedê Teala bi qelbê meriv, bi kirinê meriv, muamelê meriv ji meriv bêtir dizane. Fe în alimtumuhunne mu'minatin el ilm ellezî wisa zanîn kî Seyda, ku efwen, tebluğû. Seyda, ew we zurtum te got ema we rustum e û min ana li nusxa ew kê ji nêr dîsa we rustum e, we zurtum nîne. Tu çima we zurtum dibî? Ehwalehunne we tesbîta halê wan kir Seyda. Rus e? Tesbîta halê wan. Menê ew rustum ji koka wê çi ye zona? Rustum, rustum. Ê. Rezeme? Na na rezeme nîne reze ye Seyda. He? Reze mana sebete ye Seyda. Ê reze di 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 her li ser di herfa heye ka kelîmekî. Zeyn şedde ye. Şedde tune li serê. Li vira şedde tune çiye hesfê Seyda. Ew reze ze ye. Medde Seyda medde hela demîra timê pê va bizelxîne. Yanî ew tu vê reze ze ye. He? Erê erê. Reze ze heye eceb. Ê Rustum yanî dîsa bi mana ew tu dibê. Rustum ehwalehunne yanî we tesbîta halê wan kiriye. Denama halê wan kiriye. Tamam ez binêrim. Tam kerem ke ez wina Kerem mîna qa mîna qala yeqûlî xî Rustum. Rezeze. Raze yerûz û rewz. Rezeze. Qultum zurtum qultum. Ya Rezze ye Ruzu. He? Seyda got ji mudaefa ye yanî Rustum Walla. mit tum. Ya ji ji mudaefan be çay Ka binêrin texmîna min texmîna min binêrin binêrin çika ji ji şeddê ye ji razê ye Rustum qultum yanî belkî eynî fêla wî çi hesê. Rezze heye xebera Seyda ye. Rezzezet fi'lun sulasiyun lazim muteaddin bi harfin. Rezestu. Eruzzu. Îja gava ku tu mê pê ve bizelqîne dibikişîne rezze, rezza, rezû, rezzet, rezzetta. Raze yeruzu ruz tum tê Seyda. Rast e. Rezzel mismaru fil haiti deqqehu ve esbetehu. Yanî wisa bi cî kir, pelçimletmiş kira. Tamam. Xweş e. Fe în alimtumuhunne mu'minatin el-ilme ellezî tebluğuhu ku digihîje wî ilmî taqetukum ve huve zennul galibu zanna galib jî bil helîfî ve zuhûril emaratî û bi zuhûra elameta sondê ku wan bidine sondê û elametê ku di wan de zahir bibe. Eger fe în alimtumuhunne mu'minatin fela terci'uhunne ilel kuffarî. Fela terudduhunne û wan pîreka red nekin îlâ ezwâcîhinne el-müşrikîne bal zilamê wan ê müşrikban wan red nekin. Çima? Li'ennehu lâ hille beynel mu'mineti vel müşrik. Pîreka mu'min û zilamê sadece müşrik neyne, zilamê kafir kî dibe bira bibe, yanî yahûdî, xiristiyan çi dibe bira bibe. Pîrek ku misilman be, zilam xeyrê mislim jê re nîkaha wan ji hev re nabe. Watuhum ma enfeqû watu ezwacehunne bidin zilamê wan Seyda efwen ev ya li gorî temamê mezheba wisa ye li gorî henîfiya ne durist e. Îca Seyda. Seyda el-iyazû billah li gorî tu mezhebî nabe. Ji Quran nabe bê nabe îca tu bêjî çi yan ev ya yekê mezheba nine. Serîh e ji bo ku serîh e mezheb. Ez zonan. Ka li binî li binî binê re întisaf dibe çi? Yustedellu bi hadha al-ayati ala anna al-kuffara muxatabuna bil furu'i li anna ad-damir al-awwal lil mu'minati. Ve sanî lil kufarî. Muhatabûne bil furu'i ama viya heye. Yani tehlîl tune ye. Yani helalbûna pîreka muslim ji zilamê geyrê muslim re helaliyet tune ye. Ez ulam ve ferra Zemexşerî min zalike lienne Eba Henîfe radiyallahu teala anhu la yera hemleha ala nefyil hilli beynel mu'mineti vel kafiriya. Hatta la yetemahhada nisbetul hurmeti li kafirina ve la mehlese lehu. Dibir da yani em bêjin ez ulam felat yani ku ne helal e. Yani ji kîjan ji wan re ne helal e? Ji kafira ji miş yani ji pîrekê re ne helal e ku pê re bizewce ya ji bi wî müşrikî re ne helal e ku ji müminê re bizewce. Eda ya bin la hunne hillun lehum ve la hum yehillune lehum. Ez ulam. Yani Dibir da. zilamê Belê. pîrekê Müslüman ji zilamê kafir re ne helal e û zilamê kafir jî ji pîrekê Müslüman re ne helal e. Ne ew ji re helal e ne ew ji re. Yani tamam dibir de dixwaze bêje yani hilliyet ji müşrikê re çawa tê riayet kirin? Ji mêrik müşrik e çima tu dibê ne helal e jê re? Mele Şakir. Ha. Bine kelimekê rica bikin. Ya intisabê te xwend dewam ke berjêr jî were. Erê, ka فإن الحل لا بد أن يضاف إلى فعل أحدهما أو كليهما فإن تعلق بكل واحد منهما حصل المقصود وتعليق بفعل المرأة دون فعل الرجل يخالف الآية. فإنها صرحت آيات بنفي الحل من الجهتين. فكان يكفي يعني ولا هم تعليق بفعل المرأة دون فعل الرجل يخالف الآية. لا هن حل لهم ولا هم يحلون. يعني تبي يك جكرا حلال لا حلال من الجهتين. والحق أن كل واحد من فعل المؤمن والكافر ينتفي عنه الحل. تمام تمام كلامك. Seda ayeta Bakara suresi ji serihi olarak da beje seda. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولا ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. Sadece burada müşrik nenen yani. Ev ya müşrikati tamam. Yani pireka müşrik haram. Ama ev ya iyice pireka Yahudi veya Hristiyan da helal. Fakat ev ya ve ayeti de demek ki ku zilamı ku ne Müslüman be pireka Müslüman jera nehel avza gel. Mele. Ya çıkar ya bir de yani. Mele. Ya nasıl yani? مالك كلام كذا كلام كذا إلى الكفار فلا تروهن إلى أزواجهن المشركين كما لأنه لا حل بين المؤمنة والمشرك. إذا كان مؤمن وظلام المشرك حلالي ما بين واندا وآتوهم من أوان ظلاما ما أنفقوا وآتوا أزواجهن أوان bireki ku zlamê xwe hatine îmanê anîne îca hûn bidine zlamê wan zlamê wan ê müşrik ew heqê wan bidine wan. ما أنفقوا أعطوا أزواجهن مثل ما دفعوا إليهن من المهور بقاندي تشتك وان دا مهري بيركي خو وقاندي وي مهري بيركي وان بدنا. Geri bidin wan. وذلك سبب ذي أذى أن صلح الحديبية كان على حديبية بقراره على أن من أتاكم من أهل مكة رد إليه. إيكوش أهل مكة ببي بال مدينة بال مسلمان با إبي ردكني بال أهل مكة. ومن أتى مكة منكم أجش مكة إذا بي بال مدينة با يرد إليه. درسي بسيدة. يعني جم مدينة ولا مكة أو مكة مدينة ولا مكة أو بيراد كني مكة ولا شيء مدينة ولا مكة نايرد كرم نايرد كرم مثلا وكتبوا بذلك كتابا بديها وجد قرار نبي ساندن وختموه مهر. Fecaet Sübeyatu bintul Haris el-Eslemiye Müslimeten Müslüman olarak hat. Ve Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi bil Hudeybiye Resulê Xweda aleyhissalatu vesselam bî li herba Hudeybiye li sulha Hudeybiye bûye. Ve aqbele zewcuha Misafirul Mexzûmî zilamê wê navî Misafir ji qebîla Benî Mexzûm ya ve qîle zilamê wê Seyfî binur Rahib feqale ya Muhammed urdud aleyye imraetî jinika min rediye tê û pîrekan bidine. Fe inneke qed şerebte lena te ji me şert kiriye ku en turedde îleyna aleyna men etake minna. Kî ji me bi bal te va were şertê te ew e me te ra ku tê wan bi ber me va veger. Ve hâzihî tînetul kitâb aviya şileya mektûbê ye lem tuceffe natiye hişkirin. Ziyan ev heye. Fenezelet evê ayetê nazil bû beyanen li enne şerte innema kâne fir ricâli dûnen nisâi. Tamam ku zilam be em ê vegerîn hema pîrek be na. Çimkî Xaliq got pîreka misilman ji kafir re helal e. Ve anid Dahhak kâne beyne Resûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem ve beynel müşrikîne ahd. Nabeyna misilmana û nabeyna mişrika anlaşmek ye. Ku çi? En la te'tîkum minna imra'etun leyset ala dînike illa radedteha îleyna. Ku ew were nayê bal te be pîrekekî ku ne li ser dînê te be tê bal me ve vegerî. Fe în dexelet fî dînike keve dînê te we leha zewcun û zilamê wê hebe en turedde ala zewciha ê tê vegerî bal zilamê wê ve ellezî en turedde ala zewciha turedde ala turedde ala zewciha ellezî enfeqe aleyh. Ya ku pîrek misilman bûbe û vegere bibe misilman bibe û veg hatibê bal we ve ew tiştê ku zilamê wê li serê nifqan ne hûnê wî bijîn. Hûnê wî bidinê kê. Welî Nebiyî sallallahu aleyhi ve sellem mineşşertî mîslu zalîk. Ê Pêxember aleyhîsselatu wesselam şert eynî. Ew jî yanî ku zilam em ê bişînin ama Ku pîrek be ege ku ku mişrik olarak hatibe hûnê ma enfeqû bişînin û ku mişrik olarak misliman olarak hatibe hûnê wê pîrekê bişînin. Ve an Qetade ji Qetade sime nusixe nesexe hazel hukme ve hazel ahde nesxa vî hukm û vê ehdê kir berae sûrê berae nesxa vê. Feştehlefaha Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxember aleyhîsselatu vesselam talaba sondê jê kir, festehlefe helefet, sond xwar, fe'ata zewceha ma enfeqe, ew tiştê mehra ku dabiyê kir Resûlê Xweda da mêrê wê, ve tezewweceha Umer, Hezretî Umer pê re zewicî. Hezretî Umer kar kir. Fein qulte keyfe semme zenne ilmen û fein elîmtumuhunne mu'minatin fela terciuhunne ilel kufari halbuki îlim mine zen çawa însan nêra tesmîya zennê kiriye bi îlmê. Fî qewlî fein elîmtumuhunne qultu ez dibêm kî îzanen bi enne zennel galib ve ma yufdî îleyhil îctîhadu vel qiyasu û mayê ku sîrayet dike bi bal wî mayê va îctîhad û qiyas Enne zennel galib ve ma yufdî îleyhil îctîhadu vel qiyas a ev zenn û ma yufdî carîn mecrel îlmî carî dibe di mecrayê îlmê de ve enne sahîbehu geyru daxilîn fî qewlîhî ve la teqfu ma leyse leke bî îlm daxilê di binê vê ayetê de nabe ew yanê ka çi ye ew ya xwediyê îlmê ye yanî ê ku Ji çi bi zanna xalib û bi îctîhad û bi qiyasê amel bike ew ya nika daran van Ew jî dikeve binê binê qonima ilmê ew jî di îlm olarak tê hesab. Tê hesabê nakeve bin qonima la teqfu ma leyse leke bî ilmin nakeve. Tiştêk tu nizanî destek neke belê. Fe in qulte tu ya sualekî bikî fema faîdetu qewlî Allahu a'lemu bi îmanîhinne. Ji fe in elîmtumuhunne fela terciuhunne ilel kuffar. Îca feyda ku dibê Allahu alem bi îmanîhinne feyda viya çi ye? Ve zalike malûmun la şubhete fîh. Ya ji xwe Xwedê Teala ji her kesê bêhtir zane tu şubhe di vê de tune ye. Feyda wî çi ye? Qultu faidetuhu ev e, Beyanu en la sebîle lekum îlâ mâ tatmainnye bîhî nefsu ve yesluce ve yesle ve yes mâ tatmainnu bîhî nefsu ve yeslecu bîhî sadru minel îhateti bi heqîqeti îmanihim. Fayda wî ev e, Beyanu en la sebîle lekum tu çara we nîne ku hûn Îlâ mâ tatmeînnu bîhî nefsu, bi balî û mayê ku nefsa we bi tam di cî de sabit mîne, we yeslecu bîhî sedru û sînga we pê hênik bibe, de îca sebîla bi balî diya va nîne ma yeslecu û ma yetmeînnu minel îhatetî bi heqîqetî îmanîhinne, ji îhata bi heqîqeta yanî îçê îmana wan ji yanê kara mînana we û singê we pê Hênik bibe nîne. Feinne zalike ev ya atmeînnu yescu bîhi sedru mîmma îstesere bîhi ellamul guyûb ji wî mayê ku bi îlmiyeta viya aîdê Xaliqê alemê ye. Ve enne ma yueddî ma yueddî îleyhîl îmtîhanu minel îlmî kafîn fî zalîk. Û ew mayê ku sîrayet dike bi bal wî mayî va ev sina îmtîhan Wekî ku Pêxember aleyhî selatû weselam jê sual kir, ji bo viya, ji bo viya, ji bo viya tu natî ew ha ev ya nika yeterlî tê. Ve enne teklîfekum la ye'dûhû û teklîfa we jî ev ya derbas nake. Ev. Yeterlî yanî divê şerîet bi zarê hukm bike ez wan. Thumma nefa anhum Xwedliq ji wan nefî kir el cunahe yanî gunah Nefî kir, Tezewwucî haulâ'il muhacirâtî, Ji zewicandina van pîrekê ku ji Mekkê muhacir dibin musliman tê bal Medînê ve, ji evran ji zewicandina bi wan re guna rakir. Got, Îzâ ateyt îzâ atûhunne ucûrahunne ey muhûrehunne, wexta ku mehrê wan bidin wan, Bi zewicandina bi wan re ti maneekî engelkî tune. Çima ku mehr bi da wan bi wan re bizewice ti engel tune? Li'ennel mehre ecrul bid'î, Mehr heqê îlîşkiyê ye. Ve la yexlu îmma en yurade biha ma kane yudfe'u îleyhinne liyedfe'nehu îlâ ezwâcihinne. Bê wiha tu hinne bidina wan ma enfeqû diya çi ye? Îma en yurada ma kane yidfe'u îleyhinne ew tiştê ku hatiye defekirinê ji teref zilamê wan ve bi bal wan ve liyedfe'nehu îca ew jî defe bikin mehra wan bidina wan ji bo ku ew jî bidin îlâ ezwâcihinne bal zilamê xwe ve. Feyuşteretu fî îbaheti tezwîcihinne, zewicandina bi wan re, helalbûna zewicandina wan de hatiye şertkirinê çi? Teqdîmu edaîhî, ewilî ê ku bi wan re bizewice ew heqê mehra wan. Ve îmma en yurade enne zalike îzâ dufi'a îleyhinne alâ sebîlil qerdî, ve yaxud de mana wî ev e. Wexta ku bê îradekirinê îman yurade enne zalike dayîna wan pîreka îradifî eyleyhinne ku bê dayîn ji wan re ala sebîl qerdî li ser yanî ewilê hinkî deyn olarak bidine van pîrekê muhacir simme tuzewwicne tuzewwecne û bêne zewicandin îca bi wan re û bi wan re bizewicin ala zalike li ser wî deynê ku daye we Daye wan wan jî daye mêrê xwe lem yekun bîhî be'se zarkî pê tune. Yan bû di do yan ca ê siya. Ve îma en yubeyyine lehum yan ku Xweda ji wan re beyan bike enne ma u'tiye ezwacuhunne ew tiştê ku ji zilamê wan re hatiye dayînê ku Xweda gotiye bidine wan tiştê ku li wan nefiqandiye win bidine wan a ew tiştê ku win didine wan la yequmu meqamel mehrî. Ew nakeve dewsa merê û heqê wan kafira ye, we ennehu la budde min îslaqîn, lazim e ku bi wan re bizewicin, sidq, sîdaqekî nû hûn bidine wan. Feqet di vir de ez ya bêjim, di ayetê kerîme de ku rîqata meriv ya bikişîne, Xaliq heqê muşrikê ku heqê merê dayî rîayet dike bê merê wan bidine. Em îro li kê derê ne? Ev ya ji me re tehlîkekî mezin. Heta heta ew ha jî bêje zilam. Divê ku ew li me re we asê bûn jî. Yanî li me re wan pîrekê we asê bûn jî hûn li ava wan asê nebin. Heqê wan bidin wan. Ha, tamam zilam. Yanî ez ya bibêjim yanî îslam ev e me ji îslamê maalesef Fehm nekiriye. Em pir ji îslamê dûr in haya me ji me fehm. Belê ez zilam ayet dirêj e bibêje. Em tamam dewam dikin. We bî wela ennehu la budde min îslah. We bî bi vê delîle îhtece Ebû Henîfe ela enne ehad zewceynî îza xerece min daril herbî muslîmen. Mêr ya pîrek wexta ku ji daril herbê derkeve musliman olarak we ya ew bî zimmetîn ya bi paseport maseport we beqiyel axeru herbîyen ê nêka jî herbî olarak daril herbê mîne. Weqeatil firqetu yanî ji hevdu tê qetandin. Wela yaral iddete alel muhacîretî ava ku hicret bike idde li serê tu nema îstîbra heye. Oldu mu? Belê belê ew ê bêje baş xwe dibêje. We yubîhu nîkahaha Ebû Henîfe îlla en tekûne hamîlen ku hamile be ê bisekine heta hemla xwe tabî. Ez wina, yanî li ba Îmamê Şafî dibêje, La teq'u'l firqetu illa bi îslamiha. Yanî ku zimî olaraq derê, zimî olaraq derê ew çê nabe ha. Yanî darul harb, îro darul harb gerçekten tune ne de. Gorî mezhebê Henîfî hene wele? Tevî me berê ji xwe de zona. Yanî ku yek musulman be yek kafir be otomatîkmen ew firqe dikeve navbeyna wan ha. Ha, ne bi derketinê nîne, ema li ba Ebû Henîfe bi derketinê ya. Bi Rabîa Ölümê şerha Mînacê ya. Ha, eynî wisa ya, belê. Kerem ke. Xaliq dibê kî wela tumsikû bi'îsemil kewafirî wel îsmetu çiye ma yu'tasemu bîhî ê ku pê ve tê girtin min eqdîn ji eqda nîkahê we sebebîn we ya herankî sebebekî din tiştî din. Me xwe pê ve bigire. Carîtî, marîtî eger şey milkiyete bê çi? Me. Yanî iyyakum we iyyahunne. Xwe ji wan dûr bikin û wan ji xwe dûr bikin. We la yekun beynekum we beynehunne îsmetun we la ulqetu zewciyetin. Di navbeyna we û wan de bira îsmetkî tune be. Yanî tiştekî ku hûn ê xwe pê bi hev a bizeliqînin, xwe bigihînin hev, bira tişkî navbeyna we re tune be. Eleqekî namîne ha, eleqe eleqe diqete. Belê. Wela ulqetu zewciyetin eleqeta zewciyetê jî bira nebe. Belê. Qala Abu Ibn Abbas radiyallahu teala anhuma, Men kanet lehu imraetun kafiretun bi Mekkete, Mekkê hebe, fela ye'tedenne biha min nisai, bira wî hesab ji pîrekê xwe hîsab neke. Erê. Çima? Lienne îxtîlafe dareynî qete ismeta minhu, ismeta jinikê ji mêrik kesmîş kir. Ku ji ber yanî her du yanî ev ya li gorî Ebû Henîfe ye ma li gorî Îmam Şafî ji ber ku dînê wan ji hev ayrî ya. Dîn dînê wan ji hev diqetîne ne ku Belê ez zanim. Ve anî Nexeî hiye el muslimetu telhequ bi daril herbî fetekfuru li wê derê kafir dibe ew îşte bû. Belê. وعن مجاهد امرهم بطلاق الباقيات مع الكفار ومفارقتهن خالق عالمê emrê misilmana kiriye bi wan pîrekê wan ê kafira re mane emrê wan kiriye ku ji wan biqetin. Xalqê alemê dibê kî weselû ma enfeqtum min muhûrî ezwacîkum ellahiqatî bilkufar. Hûn jî ji wan bixwazin ew tiştê We nefiqandiye ji merê pîrekê xwe yê pîrekê we yê ku murted bûne çûne gihîştine ehlê mişrikê Mekkê, hûn jî ji mişrikê Mekkê wan merê xwe bixwazin. Weselû bira welyeselû bira ew jî bixwazin ma enfeqû. Ew jî ji we bixwazin tiştê ku wan nefiqandiye ew çi ye min muhûrî nîsaîhimil muhacîratî ji pîrekê wan ê ku muhacir bûne hatine bi bal we ve misilman bûne bira ew jî heqê merê xwe ji we bixwazin. Zalikum hukmullah, ev ya hukmê qanûnê Xweda ye, nîzama Xweda ye. Yanî cemî'a ma zukire fî hadihil ayetî, ev ya tev hukmê Xweda ye. Yahkumu beynekum, ev yahkumu beynekum kelamun mustenefun ew halun min hukmullah. Zalikum hukmullah, yahkumu ev hukmê Xweda hakim hukm dike. Ala hasbi damîrî, ey yahkumuhullah. Xaliq hukm dike bihazîl hukmî. Weya ew cealel hukme hakimen alel mubalixetî. Zalikum hukmullah yahkumu ev hukm hukm dike. Yanî ev hukmê ku hakim e, inkî hakim e hakim e ew bi xwe hukm. Weka Zeyd bin Adlin. Belê. Divê rûye enneha evê ayetê lemma nezelet rûye Ez lemma ulan. nezelet hadîl ayet. Seyda dixwazî dixwazî biya sibê dewam ke. Dibe. Dirêj bû ha. Fein qulte Tu zanî? Em ê fein qulte. Ê tamam. Tamam. Ya ve in fatekum şey'in min ezwacikum. Tamam. Rûye enneha lemma nezelet hadîl ayetu eddel mu'minûne ma umiru bî min edai muhûril muhacirati ila ezwacihinnel müşrikîne. Hatiye rîwayetkirinê wexta ku vê ayetê kerîme nazil bû, Misilmana ew tiştê ku misilman ji terefê Xwedê de pê hatibin emirkirinê ew çi bû? Ji eda dayîna mehrê wan pîrekê ku ji kafira re revîn misilman bûn û hatin Mekkê, misilmana mehrê wan da wan. Îla ezwacihinnel müşrikîn bi bal zewcê wan ê müşrik ve da. Ve ebel müşrikûne en yueddû şey'en min muhûril kewafirî îla ezwacihinnel muslimîne û müşrik jî men'e bûn ku bidin ti tiştekî ji muhûrê wan ê ku murted bûne, ji dîn derketine û çûne bi bal çi en yueddû şey'en min muhûril kewafirî îla ezwacihinnel muslimîne bi bal zewcê wan ê misliman ve ku tişkî bidine wan îja ewan nedin. Fenezele qewluhu teala ayetê kerîme îja eviya nazil bû, Ve in fatekum şey'un min ezwacikum wala fe rûyê aşaya rûyê Ha, gere. ê zona ve in fatekum şey'un min ezwacikum yanî ji mêrê wan a. Ha. Belê, tamam ez zona. Esabekumullahu xeyren kesîra. Meyana. Emanetê Xweda ser çawa.